na na na, na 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 na, he re na, na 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 na. Kardom, welcome back to my Kanghon Lai channel. Pini asap nanglitum aphan isi urgent a-news nangpaleji, lasi komatne abangphu jongsi nanglitum lun kelun nangning hang pulo tangte, prapjin prapjin pen nanglitum online form submit dun pen nanglitum Indian Idol along nanglitum nangmen chethap dun pen nanglitum kelun dunji aphansi nanglitum try dun chek non. 4 arni Guwahati along labangso audition piponpo, lasi nanglitum jongsi nangning hang dream do pulo tangte prapjin pen nanglitum form submit dunji aphansi pachinilo. Achat abang lang-iknon, lahenlo neli nangpaklang ponpo. Lang. Lasi lang-iknon nanglitum 31 July mate pini Jaipur along, lapen 2nd August nanglitum lang-iknon Bhubaneswar, lapen 4 August Guwahati, lapen 6 August Dehradun, lapen lang-iknon 8 August Chandigarh. Lasi nanglitum anak kahelo dam nangnelo, nanglitum 4 arni Guwahati, Guwahati Assam along nanglitum ladak emethang adim along tebokhet along nanglitum aphan labangso audition nangke-en, lasi nanglitum korte ingjir komatne abangphu abangpi jongsi aning hang pulo tangte nanglitum prapjin pen online nanglitum submit dunnon. Website neli nangpiponnon, nanglitum nang laso website along dam pen nanglitum labangso audition kepidunji aphan nanglitum online form submit dunnon. Lasi paderdetpin pen nanglitum labangso www.auditiondate.in along nanglitum lang pen labangso audition form submit dunji aphan nanglitum aphan pachinilo. Lasi nanglitum jongsi kelun aning hang pulo tangte, nanglitum aphrang dam ingtung pulo tangte, nanglitum prapjin pen labangso online form submit dun pen nanglitum Guwahati along labangso audition kepidunji aphansi pachinilo. Kardom. Lasi nanglitum theklonglo mati di nangli. Pajume kijume asi atum do atum do, ili Karbi Anglong ta non hetlang. Octane do, Singing Star latum, ilitum Karbi Anglong ta itum star winner damlo, lunlo, itum tame, lasi nangtum nangning hang pulo tangte nanglitum prapjin pen nanglitum labangso website nangtum lang pen nangtum form submit dun pen audition kepidunji aphansi pachinilo. Lasi neli ahin pen, Kanghon Lai channel ahin pen neli nangtum aphan hirjume nangpidunlo, kelun dunji abangphu abangpi atum aphan tame nanglitum lun dun pame pen emena Karbi Anglong anong kevanji aphansi choningri mate pachinilo. Kardom.